Kua tae atu te tohe i waenganui i ngā toihau takirua o te Kaunihera Māori ki te kōti hei whiriwhiri mā reira. He ai ki a Tā Taihākurei Jury kāre te whakatau a te Kaunihera ki te tohu i a Mānu Paul hei toihau kotahi o te Kaunihera Māori i whai i te hātepe tika. Ka mutu e hiahia noa ana a Mānu Paul mā ki te wewete i ngā here e here nei i te pūtea a te Kaunihera Māori i tēnei wā. Anei te pūrongo a Irena Smith. Papaki ana ngā tai o te Kaunihera Māori. He pakanga rae ki te rae e haere ana i waenga i a Tātai Hākurei Jury me Manu Paul, ngā heamana takirua mō ngā tau e toru neke atu. Kei te pōhēhē ia he kaiwhakawā tonu ia i roto te kōti. I tōna titiro, ko te kaunihera he kōti māna, hei whakatohutohu ai. Kāore te kaunihera e mahi pēnā. To me, that Maori unity is upheld by following the set constitution and set rules. That's all. There need not be any personality issues. Ko te pūtake o ngā whakapae, i whakatūria e Mānu Pō he hui ki Hoani Waititi i te marama o Hui-tanguru, ki reira ka tau, koia te heamana hou. Heoi, e ai ki a Jury, kāore ia i whai i ngā tikanga i raro i te ture e whakahaerehia ana te kaunihera. The quorum that was required was 21 persons and there were only 13 members who were present. In other words, the vast majority of members voted with their feet by not attending. Tukuna te mahi kia rere ki te kōti mēnā koina tōna hiahia. Hei reira ka kite tātou wai kei te tika. Me te mea anō hoki, ināianei kua herea e Paul ngā pūtea a te kaunihera. He has done it to prevent the meeting on the 16th of April from happening. It means that members' travel costs will not be met. Tata ki te 200,000 tāra ngā pūtea kāwanatanga ka tohaina ki te Kaunihera Māori ia tau hei whakahaere i ā rātou mahi. Hei tā Mānu Pō, kāore ērā pūtea i te whakahaere tika. Koinā mātou e karawhiu atu te forensic audit. Kia āta kitea e hia ngā moni whai a mātou, nā wai i whakapau atu. Heoi, i te mutunga iho ka waiho mā te kōti tēnei take e whakatau. Irena Smith, Te Karere.